Shalom adihita saluhudna, tamulai ma acara pertanyangata, tapahohom ma, marede mahita, sia nomor 494, ayat sada, rodi ayat 2. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di porbadia, natu nopal langit dohot tanoon. Marol polop tu debata maho ale sadok tanoon, edehon hamuma hamuleon ni guarna, marmulia bahe kamu puji-pujianna, dok hamu madok debata, tung nasokal do aka pabahenammu, binaheni hinatibul ni gogom ikon marsoba tuho aka musum. Haleluya martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang, asi maroham dihami halak na galeon, di idaho nagogo do musunami, saitalu do hami, dibahen alani hagaleon nami, dibaheni kupangido hami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralahon musunami, marhite panaonon ni anak hahulungan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Turpuk epistel dihita, ima natar surat di ulaun apostel sia, mamuka sian ayat 36, sarro di ayat 40, tajahama margati soring hamima parjolo. Ulaun apostel sia ayat 36 sarro di ayat 40. Dungi adong ma di Jope parupuan sada na porsea na margoar Tabita, astuan na hije manang Dorkas, na sumurung mangulahon na denggan dohot mabahen asini roha. Alai jonok do huta lidda tu huta Jope, jadi tarbege matua kadongan si Petrus disi, gabe disuruh madua halak manopot ibana mangapoi, asa humatop ibadah roh tumopot nasida.
alai di palaho si Petrus manasida saluhutna, dungi marsinggang ma ibana, martangiang, didopakon ma bakei, didok ma, o Tabita hehe maho, jadi dipabidok ma matana, dungi ni idana si Petrusi, hudul ma ibana. Dungi sarmai di boto salut pangisini huta Jope, jadi torop do gabe Porsea di Tuhani. Ido saatna martang yang mahita, martua maakana tumangyun hata ni debata, jalan nau peopsa. Amin. Marede hita sia nomor 750. Asni roha madihamu, dok dame nasian di bata ama, dok nasian Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sialu madihita saluhutna, huriana dihaholongi Tuhan Yesus Kristus, hata ni debata di partangangata di bodarion, imana tersurat di sadaraja-raja Piddu 10 pitu, ayat 10 pitu, sahatro di ayat 24.
Songonon madidop disi. Di Pangulu anak ni nama balu di Sarpat. Jadi dung salpu aka jamita odeng marsahit ma anak ni perempuan sorangan nai pola pasang situtu sahitna laos tos hosana. Dungini na perempuan ni matu si Elia. Aha parsauraku tuho ale halak ni debata. Rupa rodoho tuau laho pasikoton dosaku dohot mamunu anaki. Dunginin nasi Elia mamandok nasida. Boan tuson anak mi. Dungi dibuat si Elia ma anak nai sian apuan na. Laos dibuan ibana tu kijang. Tu bilut ni inganan nai jala dia pehon ibana tu podoman na. Dungi jojo ma ibana tu Jahoba nin nama. Oh ale Jahoba debataku. Tung doh ma perempuan na mabaluon sorang aki marhina mago bahenonmu laho mamunu anakna. Dungi dipabustang ma ibana tolu hali digijang ni dakdanaki. Jojo tu Jahoba nin nama. Ale Jahoba debataku. Wah paulak mahosa ni dakdanakon tu bagasan ibana. Jadi ditangihon Jahoba maswara ni si Elia. Gabe mulak hosa ni dakdanaki tu bagasan ibana. Laos mangolu ibana. Dungi dibuat si Elia madakdanaki jala dibuan sian bilut pargicang tutoru. Jala dilehon ibana tu inana huhuk didok si Elia. Idama nama ngolu do anak mon. Dungi didok perempuan ni matu si Elia. Nuang pe asa huboto halak ni debata doho. Jala hasitongan dohata ni Jahoba na ruar sian pamanganmu. Ima sahatna. Huriana dihaholongi Tuhan Yesus Kristus. Sasitong na molo tapai hutihut pardalanan ni si Elia di bidu 10 pituon sangat menarik. Buasa molo tapai hutihut di bidu 10 pituon sada raja-raja bidu 10 pitu sian ayat sada 1 ayat 24 adong dotolu peristiwa na diadopi si Elia. Jala molo hita di posisi ni si Elia ra ditikii na ikon mengadopi peristiwa jatuh bangun. Boydo hita gabi marungutungut. Boydo gabi mabiar. Jala boydo hita gabi mandau. Sian panjauan ni Tuhani. Na parjolo ima di ayat sada 1 ayat 6. Adong sada tugas nama ceborat. Na dipasahat debata tu si Elia. Ama tugasna ikon laudo si Elia mandapoton sahalak raja na margoar Raja Ahab. Jala tugas si Elia ditikii ima ikon pasahaton ibana dohaten di bata na mandok nang madebu mauhuman ni debata tu tonga-tonga ni bangso Israel. Buasa ikon sahat uhuman ni debata. Alamasa do ditikii jala gabe adong keputusan ni bangsa Israel songoni nang diakar raja ima diputuson nasida dang debata be na disobba nasida ima Baal. Menghadapi sahalak pimpinan jala terkenal memang ikon saut hatana bukanlah hal yang mudah. Bukanlah hal yang gampang. Sudah pasti tantangan, ancaman
ikon siap diadopi ibana. Alaidang di pasobu de bata si Elia. Sahalakna laho mengadopi ancamani. Ala de batado nama nugason si Elia berarti ikonadong do jaminan di ngolu ni si Elia. Ahama jaminan na di paretta muse si Elia ikon lao tu sungai Kerit. Ikon di sina ma ibana tinggal sian sungai Keriti ma imana ikon minum jala adong do na di paretta ni debata laho mambuan si panganon tu si Elia ima akapidong sigak jala bui tapahutihut di ayat 5 sahatu ayat 6. Dung dijamin debata ahamana terjadi muse holan di bagasan satahun bolon do peristiwai terjadi di ibana. Ahana masa sungai Kerit na dijamin debata menjadi tempat dia mencari minuman ternyata harus kering. Jala ima na masa muse di ayat 7 satu ayat 10. Di pareta de bata si Elia laho mandapoton sahalak perempuan nama balu di Sarpat. Jala mana terjadi di jabuni perempuan na di Sarpati. Ternyata perempuan yang ada di Sarpat itu juga bukan sedang lagi kelimpahan. Bukan lagi sedang di masa jaya-jayanya. Bukan lagi di puncak keberhasilan. Alaina masa ditikii. Tinggal sautik nama itak di jabuna dohot miak. Nabui tajaha di ayat 12. Alasa sitongna lahotu perempuani rabdot anakna ranga kekurangan. Sangat-sangat membutuhkan bantuan. Hape ikonadong ma si Elia na manupang manang na tinggal di jabuna. Alai aha mana terjadi di ayat 14. Adong hatani si Elia jala hatai sian debata terjadilah mukjizat. Cukup bahkan berkelimpahan. Bahkan bisa dibagi-bagi. Musena terjadi selanjutnya ima nagabe hatani debata di pertanyaan di HKBP diari sadarion ima ayat 10 pitu satu ayat 24. Boy tabayakon na manginang songoninang naposo bulung do remaja sudah menumpang. Ternyata ketika ada keluarga yaitu anak dari perempuan itu harus meninggal dunia. Gaberomu sehata tu si Elia. Aina di pareta de batado si Eliaon laho pasahaton hata. Laho pabuahon taringo tu dosana. Bahkan naboido didok alani haroro ni si Elia dok. Gabe marujung ngolu anak na dihaholongi ibana. Sangat-sangat menyakitkan. Harus pindah dari satu tempat ke tempat lain. Baru saja menikmati hubungan yang harmonis, hubungan yang baik. Ternyata harus menghadapi persoalan. Dituduh muse ibana na dipake laho pamatehon anakna. Molo istilah buido tadok posisi si Elion sudah jatuh ketimpa tangga lagi. Sudah mengalami masa-masa menyeramkan, dikejar-kejar, kebutuhan jasmani, kekurangan.
dituduh lagi melakukan hal yang tidak dilakukannya. Alaisian dua tokoh, ima sahalak perempuan nama balu dohot si Elia dipatuduhon do tuhita na parjolo haporseao na adong dinasida ima haporseao na mangulu. Di dia ma posisi haporseao na mangulu na adong di perempuan ni na sedang di bagasan habo ni roha. Alasa sitong na ditikii na dihaporsiai halak ima dewa Baal. Alai di masa kesulitan di bagasan habo ni roha tetap doibana patuduhon, tetap doibana manduk si Elia ima halak ni dewata. Dia tetap percaya. Di patuduhon ibana keyakinanna na olo doibana manangihon hata ni si Elia. Nang penunga adong perasaan sedih, perasaan berkecamuk, tetapi perintah untuk meletakkan mayat dari anaknya itu tetap didengarkan. Songoni nang si Elia sudah jatuh, sudah kesulitan, sudah harus menumpang, sudah harus pindah-pindah di boto ibana tui seibana mangalu-alu. Terbukti na dipilit si Elia ima manjou goar ni Tuhani. Olo do ibana martangiang tutuhani. Jalan apa duahon na boy tabereng ima taringot tu hadirion ni debata. Di papatar tu hita marhite hata ni debata isay do debata nata subai nata haporsiai na parjolo. Apa yang dianggap manusia tidak mungkin, apa yang dianggap manusia tidak bisa, Tuhan bisa mengatakan ketidakmungkinan itu menjadi mungkin. Nabi manang nabiasa tadok, bagi Tuhan tak ada yang mustahil. Saluhut nado tarpatupa debata. Dang dipasobbu debata nasida. Dang dipaluas debata si Elia. Laho mangulahon panjoni nang peikon diadopi tantangan. Karya Tuhan, rencana Tuhan, perjalanan yang Tuhan ciptakan di dalam hidup mereka benar-benar menunjukkan kekuasaan Tuhan. Mana naing gabe ajaran tu hita. Keseringan di hita jolma, dung ta adopi aka tantangan, dung ta adopi aka parukilon, dung neng ta buat sada keputusan. Misalnya dia kana poso bulung, mau merencanakan mencari pekerjaan, keseringan terlebih dahulu mungkin kita menjadi ketakutan. Diterimanya aku, bagaimananya bisanya aku. Ditiki ta adopi si taonon parukilon songon sahalak na toras, manang di tonga-tonga ni pakobasyota di pekerja tabe. Manusia sering memakai kalkulatornya, yang artinya keseringan logika kita terlebih dahulu kita pakai. Sehingga sering muncul dang mungkin nih, tak bisanya itu, namarni pinama au. Dohot aka pemikiran na asing. Alai marhite hata ni debata di paingo do tuhita saluhna. Ikon olo do hita mangulahon manang mangadupi akan masa di tonga-tonga ni portibion tetap memakai partodion. Molo olo hita mangolo di bagasan partodion.
Bukan kalkulator manusia yang muncul di dalam diri kita, tetapi kita melihat yang ada rencana Tuhan di dalam hidup kita. Jalan Tuhan tidak dapat diprediksi. Jalan Tuhan tidak dapat diukur. Jalan Tuhan tidak dapat diperhitungkan. Semuanya yang kita hadapi, naik turunnya perjalanan hidup kita, suka dan duka yang kita hadapi di dalam hidup ini adalah untuk melatih iman kita. Untuk melatih iman kita asalam margogo hita. Jala molo tajaha di Rombi 2 ayat 20 alui. Di dokdo disi Allah turut bekerja mendatangkan kebaikan bagi yang mengasihi Dia. Akana tujuan natuna denggando asal mak terus hita maka holonge debata. Jala bohado asa dapot hita hagogo nasian debatai. Laho menghadapi naik turunnya kehidupan di tengah-tengah perjalanan kita di dunia ini. Di tengah-tengah suka dan duka yang silih berganti. Yang tidak tahu kapan itu terjadi. Yang tidak bisa kita prediksi apa yang bisa terjadi di dalam 1 menit kemudian. Holan sadado. Martangiang mak. Berdoalah. Talopi matangata. Tajo ma goar ni Tuhani. Tapasahat ma dirita. Berdoalah dan bersabarlah. Berdoalah dengan tidak jemu-jemu. Hari ini mungkin tidak dijawab, siapa tahu besok dijawab. Besok tidak dijawab, siapa tahu minggu depan, bulan depan, dan tahun depan. Tabereng si Elia, ikon 1 tolu hali. Diulau nibana, sada cara manak sada praktek, boha asa dipakai debata dirina. Jala boha asa tarida di tonga-tonga ni keluargai, na adong do debata jala asa hot haporsion ni keluargai. Mungkin kita bisa saja 3 kali 3 kali 3 kali 3 berturut-turut dan terus menerus. Berdoalah martangiang mak. Jala di bagasan benget niroha. Jala aha mana masa mungse. Molo olo hita terus martangiang. Bersabar. Dapot hita do pakirimoni. Jala molo nunga adong di bagasan haporsyota pakirimon tu Tuhani. Semua orang akan bersuka cita. Semua orang akan beria-ria. Dapot hita sada pengharapan. Molo pe songonon na masa. Molo pe ikonon na huadopi. Molo pe ikon songonon na terjadi diau. Na terjadi di keluargaku. Na terjadi di tonga-tonga ni parkarejoaku. Na adong do ajaran na dilehon Tuhani tuau. Tuhita saluhuna. Jala dapot hita do. Songon na didok diturpukon. Hamonangan. Tuhan itu tidak pernah kalah. Percayalah. Tuhan itu tidak mungkin kalah. Dia pasti menjadi pemenang. Hamonangani pasti dilehon tu hita. Asal ma togu hita di bagasan haporsyota marbenget ni roha hita mangolu di bagasan hatana jala marpakirimon holan tu ibana. Jangan alihkan kepercayaan kita. Jangan biarkan hati kita bimbang, galau, dilema, gabeta lului haporsiao nasingi. Tuhan kita adalah Tuhan yang hebat, sangat hebat, semuanya bisa. Pasahat madiri tu Tuhani,
lopi mata ngata di tiki galau, dilema, lemah, lungun ni roha, kesedihan, bahkan di dalam sukacita pun ikon olo dohita maka tidak kon guarna sian ibana do saluna jala di boto debatado ahana masa. Rencana Tuhan adalah rencana yang terbaik dan pasti juga yang tepat untuk kita. Amin. Martanyang maita. Maulea tema Tuhan ala nang ditangi hon hami hatam nabadiai. Napai ngoton hami ikon olu hami marulupulup di bagasan to dinami. Ala hodo na punasa ning ulu nami. Hodo na mamboto hami, hodo na gabi dongan nami. Manang aha penamasa di ngulu nami, adong doho Tuhan. Ajari mahami Tuhan, asa torus hami pasahaton diri Tuho. Asa torus hami manjau guarmu nabadiai. Jala ajari mahami Tuhan, asa holan Tuho hami marpakirimon. Positu rohanami Tuho Tuhan. Manang aha penamasa di ngulu nami, hodo Tuhan nagabi dongan nami. Ajari mahami Tuhan, asa holan Tuho hami marpangu sadian. Songoni nang Tuhan, dang di boto hami ana masa di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulu nami diari nanaing roh. Alai holan sadado na di boto hami, radido ho Tuhan mandongani hami. Ajari mahami Tuhan, lahu mangatusi akan masa naroto hami. Ajari mahami Tuhan, asa olo hami mangalupit tangan nami. Ajari mahami Tuhan, asa olo hami Tuhan, mengandalkan guarmu nabadiai. Urasi mahami Tuhan, sian saluhu dosanana. Di bagasan korakmu Tuhan Yesus Kristus, martangiang hami Tuho. Amin. Rede mahita sian nomor 732, dungi martangyang masian ruas, nyonya silalahi burus jabat. Marede mahita. Pasu hami yo Tuhan, ayu seonani, saya peon tangan ni Tuhan, peon Tuhan bumi, timur dion banyak Tuhan, pamauran Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang berada di dalam kerajaan surga, puji dan syukur kami ucapkan kepadamu Tuhan atas berkat yang masih Tuhan berikan kepada kami, dan kami pun dapat berkumpul di rumah-Mu ini ya Tuhan, dan kami telah mendengarkan sebagian dari firman-Mu. Tuhan, biarlah firman-Mu yang kami dengar tadi dapat kami lakukan di dalam kehidupan kami Tuhan, sebagai tonggak di dalam kehidupan kami ya Bapa. Ajarkan kami Tuhan, berilah Roh Kudus-Mu agar kami dapat melakukan kebaikan di dalam kehidupan kami. Berkati juga Tuhan kami keluarga lepas keluarga dimanapun berada ya Bapa. Engkau lah ya Tuhan sebagai penopang di dalam kehidupan keluarga kami masing-masing.
Tuhan, ampunilah segala dosa dan pelanggaran yang kami lakukan juga ya Bapa, agar kami dapat layak di hadapan-Mu. Dan pada malam hari ini Bapa, sebentar lagi kami akan pulang ke rumah kami masing-masing. Lindungi kami di dalam perjalanan ya Bapa, agar kami dapat sampai ke rumah kami masing-masing dengan selamat. Terima kasih Tuhan Yesus, di dalam nama anak-Mu Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Terima kasih Bapa yang baik. Amin. KOR NHKBP. Tabegema KOR Parhalado.
Marede mahita sian nomor 140 ayat sada dohot ayat 4. Tangiang sian parhalado. Kita satukan hati kita, mari kita bersatu dalam doa. Segala puji syukur, hormat, kemuliaan, dan kuasa hanya bagi Allah Bapa Surgawi yang bertahta dalam kerajaan surga. Yesus Kristus Tuhan kami yang hidup dengan persekutuan Roh Kudus. Kami bersyukur berterima kasih untuk kebaikan Tuhan di dalam hidup kami hari lepas hari sampai saat ini. Mulai pagi sampai malam ini Tuhan memberkati kami, Tuhan memberikan kami kesehatan, Tuhan memberikan kami waktu dan kesempatan sehingga kami bisa berkumpul di rumah-Mu ini di HKBP Cinta Damai dalam keadaan sehat, penuh sukacita. Kami bisa melakukan ibadah pertanggihan kami malam ini. Ya Tuhan, biarlah semua ibadah kami saat ini kesukaan bagi nama Tuhan. Biarlah hanya nama Tuhan yang kami permuliakan dalam ibadah kami saat ini. Terima kasih Tuhan untuk firman Tuhan yang boleh kami dengar. Ya Tuhan, kami mau menjadi pelaku firman Tuhan dalam hidup kami. Berkati kami Tuhan, berkati kehidupan kami, berkati firman-Mu di dalam hidup kami. Biarlah firman-Mu menjadi pelita bagi hidup kami dan bekal bagi hidup kami dalam kami menjalani hari-hari kami. Terima kasih Tuhan untuk hamba Tuhan yang telah memberikan firman Tuhan, menabur firman Tuhan pada malam hari ini. Terima kasih Tuhan, berkatilah keluarganya, berkatilah pelayanan hamba-Mu, dimanapun dia berada, biarlah melalui pelayanannya semakin banyak orang percaya kepada Engkau Tuhan, dimanapun hamba-Mu menaburkan firman Tuhan. Bapa, kami berdoa Tuhan untuk jemaat Tuhan yang sakit saat ini, ada atas nama Beni Siringo-Ringo dari sektor 4 yang saat ini dirawat di Rumah Sakit Penang. Ya Tuhan, kami saat ini bersatu hati, melipat tangan kami, memohon ke hadapan Tuhan. Ya Tuhan, sembuhkanlah Tuhan, berikanlah kesembuhan yang sempurna.
Tuhanlah yang memberkati setiap para medis yang merawat keluarga, yang merawat obat yang diminum, makanan yang dipangan, dan minuman yang diminum. Biarlah semuanya itu mendatangkan kesembuhan baginya. Terima kasih Bapa dalam surga. Bapa yang baik, kami berdoa Tuhan untuk gerejamu, HKBP Cinta Damai. Tuhan berkati uluan kami, Amang Pendeta Roganda Manurung. Berkati pendeta fungsional kami, Inang Pendeta Amelia Boru Siombing. Berkati Bibelfro kami, Inang Bibelfro Kasih Maria. Berkati kami Tuhan, yang Tuhan percayakan untuk melayani Tuhan, para sintua dan calon sintua. Begitu juga setiap jemaat Tuhan yang memberikan hati dan pikirannya untuk melayani Tuhan di gerejamu ini. Bapa, berikanlah kesatuan hati bagi kami. Tuhanlah yang selalu memberikan kesehatan kepada kami. Tuhanlah yang memampukan kami sehingga kami mampu melayani Tuhan di gerejamu ini. Tuhan berkati juga jemaat-Mu HKBP Cinta Damai. Ruas kami mulai dari sektor 1 sampai dengan sektor 12. Ya Tuhan, Engkaulah yang memberkati keluarga lepas keluarga. Tuhan, cukupkanlah semua kebutuhan kami. Berkati kami Tuhan, pribadi lepas pribadi, sehingga kami semakin layak memuji memuliakan nama Tuhan di gerejamu ini. Ke dalam tangan-Mu Tuhan kami serahkan semua ruas kami, jemaat HKBP Cinta Damai mulai dari sektor 1 sampai sektor 12. Terima kasih Bapa dalam surga. Untuk sisa malam ini Tuhan, kami berserah diri hanya ke dalam tangan Tuhan. Ketika kami juga nanti tidur, Tuhan yang menjaga tidur kami, Tuhan yang membangunkan kami besok pagi dengan tubuh kami yang sehat, dengan tubuh yang kuat. Terima kasih Bapa, kami berserah hanya ke dalam tangan Tuhan. Kehendak-Mu Tuhan yang terjadi dalam hidup kami ini. Hanya dalam nama Yesus Kristus Tuhan yang hidup, kami berdoa dan bersyukur. Amin. Maredema musehitasian nomor 730 ayat sada saat ayat tolu uhud papungu pelean. Jongjong maita saluna.
tatangnya koma peliata. Ale de bata manami na di banua gijang, hodo haroroa ni saluhu silenleho na dinggando na salibasa na maliutus. Upasat hami masyana nelehon mitu hami pelena mituho. Say jalu may gabe uap na husus di jolom, pasu-pasu may jalara moti, aso parhas yang hami pelenon, pati pulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam doho di portibian. Buhay marohan nami mariti-hiti tondim, asalam utadahami godang mislenehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok moleate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amen. Rak mahita mangido di bagasan tangyang alea manami. Alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomo ni roham di banua tongan songon ay gijang. Lehon matuhamis darion hanguluan siapari, say sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa Tuhami. Udang hami togihon tu panguncunan, palua mahami sian pangago. As ni rohani tu ata Yesus Kristus, dohot holong ni rohani di bata ama. Dohot persauran itu di purbadia ma, naman dongani hamu saluhutna. Hudul mahita saluna, selanjutnya pinasaat matu. Parhaladu sektor 10 lau mangatur.